¿Qué tal, compañeros y amigos de YouTube? En esta oportunidad les traigo la segunda parte del video sobre las navajas que tienen el mismo nombre pero tienen distintas herramientas. En este caso el modelo es la Woussmann. Tenemos dos navajas con el mismo nombre. Bueno, vamos a arrancar con el modelo más nuevo. En este caso tenemos 5 capas. Seguimos por acá. La herramienta de corte principal. Tenemos la hoja chica, también conocida como bisturí. La sierra. El Philip. La lupa. Y el destornillador abre botella y el destornillador con el abre latas. Bloqueo 90. Bueno, esta está tuneada, esta está hecha plus. Viene con el bolígrafo. Escarbadiente. Pincita, anilla. En este caso viene con el sacacorcho en la parte trasera con el mini destornillador. Y este viene también con el alfiler. Ahí tenemos el alfiler. El gancho multiuso. 45 grados hacia 90. Y tenemos el punzo con escariador y ojal. Este modelo también viene, el modelo más nuevo viene con el destornillador finito acá en el muelle de la sierra. Bueno, Woussmann, modelo de 5 capas, discontinuado. Sería un Explorer con sierra. Y tenemos la otra joyita, Woussmann, de los años 70. Tenemos un tema también con esto, con el tema de la datación. Ahora les voy a mostrar. Acá arrancamos con la hoja grande. Victorinox Switzerland Stanley Rofre. Y por el otro lado, Victoria Officer Swiss. La hoja chiquita clip point. ¿Qué más tenemos? Tenemos la tijera. También con tornillo y con el resorte de una pata. Tenemos la sierra. Acá tengo un tema con esto. Esta sierra, en el otro video mostré la anterior sierra, que es esta. Así se llega a notar bien la diferencia. Ahí. Esta tiene los dientes hacia atrás y esta tiene los dientes derechos. Por lo que leí, los dientes hacia atrás se dejaron de fabricar en el 75. Esta tiene los dientes derechos. Pero, por ejemplo, no sé, la hoja clip point se dejó de fabricar en el 73. No se entiende bien esto. Y la anilla, según las cosas que leí, se dejó de fabricar en el 68. Entonces esta sierra no tendría que estar ahí.
Una cosa muy rara, no sé. Bueno, seguimos. El abre botella con destornillador, aislador, desaislador de cables. Y la muesca y el raspador. Quién sabe, después en los comentarios me pueden dejar los que más sepan, a ver si tienen idea de esto. Bueno, este es el abrelatas con el destornillador y la crucecita con el pat. Acá tenemos el punzón escariador sin ojal, típico de esas. Acá tenemos el sacacorcho con 5 vueltas y estriado. En el anterior video me equivoqué, después lo puse abajo en la descripción porque los videos salen así sin editar, salen de corrido, así que puede llegar a haber algún error. En el video anterior puse que tenía 4 vueltas y en realidad era de 5. Acá está, la Camping. Este modelo, ustedes dirán, sí, bueno, es una Huntsman. Sí, en realidad sí es una Huntsman, pero en el catálogo de estos años, la Huntsman viene en la capa trasera, atrás de las tijeras viene la lima larga de uñas. Ese es el modelo Huntsman en esa época. Este modelo aparece en el catálogo como Wostman. Bueno, una joyita de la colección, igual que esta Wostman, que ya es de los años 90. Así que bueno, espero que les haya gustado. Seguiremos con más videos. Gracias a todos por el apoyo. Bueno, seguimos en contacto y cuídense. Abrazo grande para todos.